Kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit ca rɔ kulɛ jakä kuany la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Kukɛ la jal kɛ mal nhiam Salva lat kɛ lat ci wä nuɔrä kɛ la lat. A cuɔ̱ŋ a puc ɛn ɣöö jɛn mi tɛk kɛ ram mi ciɛ bä raar kä yɛ bia kɛ yi̱ŋ luee ciɛ mɛ ciɛ lar kɛ ɣöö mi ci raandun a jiee cam a jaa cam a bitdä. Ɛŋu ruac kɛ naaw kɛ ruac ɛmɔ ci la dee tɛth kɛ jɛ lɔŋ general la dee tɛth kɛ jɛ riet ɛmɔ. Ruac nɛ la ruac kɛ wur mi cɔal kɛ Korea, Korea thilɛ security dee diɛn thilɛ raan ciɛ raan a i̱ ɣöö. Kä jɛ wä nɛ la ruac kɛ jɛ nyuɔth jɛ wä jɛn ɛ nuäär wä Junub puɔ̱nydɛ. Ka̱n ɛ lo̱k wä bi nuääri bikɛ te rɛydɛ. Mi lar wur jäŋ jɛ wä jɛn bɛ nuääri jɛn bikɛ thil rɛy muɔ̱n kä Junub Sudan ci gat nuääri jɛ dee lar wur mi cɔal kɛ Korea tɛl rɛydan jɛ kɔn in diaal kɔn te dɔɔr. Kɛ wä mi cɛ wä ruac jɛ la lat jɛ jɔc jɛ wä jɛn yɛ nuäär kä ka̱n ni nä. But tha̱a̱ŋ gan kɔn ca kɔn mɔc kɛ buarɛ kɛn General James ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ riet ɛmɔ. Kä yɛn nɛy ti kɔn tekä Juba bia cu tekɛ li̱eŋ ɣöö gɔaa dee wut derɛ mi̱th lakin ci bi mi̱th rɛw ɛ biɛ kui̱ ɣöö gua̱nda bi thi̱n ɛ weni. Bi ruac la ɣöö ji̱n ɛ ji̱n gat nuäärä mi la Junubi. So ti kä kumɛ mi la kumɛ Junub Sudan. Ciɛ kumɛ thok duël nan ɛ kuc ji̱ kɛ kukɛ press. So ruac mɛ ɛ tɛth lɔc mi ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ pla gaat duany gɛɛkä. Gaat duany gɛɛkä cia mi gɔaa cia lat ɣöö jɛn cia rɔ nyoth. Nɔnɔ ɣöö ci nɛy diaal tin kɔn guɛc kɛ jɛ ɣöö ci gaat duany cikɛ surrender cikɛ jɔɔc today kä ca ŋa̱c kɛn ɣöö yɛn. Kä ci ɣöö cia surrender. Cia nɛy tëë kɔn tëë ci cuɔth rɛydun tëë go̱rkɛ jɛ dee divide kɛn dee yɛn kulɛ tekä ɣöö dee rɔ näk kärɔ. Cia kɛ moc kɛ buaar a kɛl mi gɔaa lɔ̱ŋ. Kɛ mëëdan ɛ cia nyieny kɛ jɛ ɛn juɔ̱r kɛ run kɛ päth ti cuɔp kɛ ruɔ̱n. A wiani rɛy runä ci lɔcdiɛn tɛɛth kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ cam ni riɛmdan ɛ kɛn. Mëë cikɛ bä kac kam mi dun ɣöö go̱rkɛ jɛ yɛn nɛy tëë kɔn ɛ kuɛl ɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl la ji̱ cieŋ dee yɛ bä da̱a̱k. Kä cia nɛmɛ cia ka̱m ɛ la ɣöö jɛn cia ben kɛɛl today ci lɔcda cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Lar General Wä lar jɛ tɛɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ gaat diaal in kɔn cia rɔ̱dun mat kɛ ka̱ŋ ma känɛ. Ci lɔcdä tɛth ci nyiman nhial cɛ bä raar General kä ti ŋɔw diaal ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ lɔ̱ŋ kɛ min cia lat ka̱pɛ do̱ran kä guɛy do̱r. Kɛ kui̱ kɛ mi ci ɣän bi Kuoth bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ bɛ yɛ moc kɛ pual puɔ̱ny ŋɔ̱ny diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Kä bia lät kɔn lät in mɛ bia la rɛy mal la Division 20 biba. So biba la guɛy kɛ jɛ ciec cɛ li̱w kä biba känɛ li̱w biba bi ruëëc kä Jinub Sudan. Ɣän bä ben kä riet tin kɔn kuaŋä lɛ nöŋ raar ɛlɔ̱ŋ ɣän ta̱a̱ kɛ cum ni ti wëë kä gua̱a̱r ti di̱t rɛy mɔn lual. Nɛy da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ kɛ di̱t lɔɔkä kä jɔwä mɛ wɛɛkä kɛ. Kɛn mi dee nhɔk lɔ̱ŋ ɛn wee jɛn derɛ message mɛ derɛ jɛ cia kɛ derɛ nɛy ti̱ti̱ derɛ kɛ jɛ. Ya message nɛ mɛ wɛɛkä wur mi di̱i̱t a wɛɛkä baba. Gat Coli Tɔŋ Yiëk. Gat Coli Tɔŋ Yiëk go̱o̱rɛ bä ruac kɛ ji̱ tɛ message bä ka̱m ji̱ today. Gat Coli Tɔŋ Yiëk, Tɔŋ Yiëk Cuɔl Nyay bä ruac kɛ ji̱ today. Yɛn a gat Bieni Tuny Yel a Nyandɔw Palul bä ruac kɛ ji̱ today. Kä ŋän bä ruac kɛ dho̱l mi cɔal kɛ Ka̱n Ba Ŋot Gök. Ba ku tok kɛ Ka̱n Ba Ŋot Gök. Ka̱n Ba Ŋot gat kueek kä ci ner gua̱a̱k guiy ŋä thi̱n ɔ. I'm sure ti jiɛn a tɛmɛ kä Jinub Sudan. Kɛ ŋot ɛ ci ɛ wäär mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ kuran kur relax ni jɛn ciendɛ. Jɛ wä nan a ba lat kɛ ji̱ ciɛ riet mi lɔn a ji̱ mi jiääm mi ci lar ɛ respond mi luɔc ni ji̱. Tɛ mi luɔc ni ji̱ kä jɛ wä nan a ci kuɛn kɛ lar kɔn lat kɛ kui̱ puɔl bi. Jɛ wä nan a ba ji̱ lueeth thi̱n ciɛ ba ruac thi̱n gat kueek kä ɣöö kɛ nhiam ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ in Nyandɔw Palä mɛ. Kɛ ɣöö tëë diaal tëë kɔn ɛ la kun ɛ kɛ fridge. Ni mëë te ko̱r te rɛy gua̱n duanyɛ känɛ ni cop rɛy dhɔaaran kɔn lɔw. Ci riwdiɛn, riwdan diaal ti ŋuan kɛnɛ te ma kɔn ɛ bä thi̱n. Tëë kuanɛ lɛ go̱r ɛ ɣöö kɛn diɛn la kuanɛ lan ni kɛ kä diɛn nɛ kɔn kulɛ com ɛ kɛ. Ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö riwdan diaal ɛ bä thi̱n ɛn tämɛ. A jɛn ɛnan ɛ bä ci kulɛ respond kɛ jɛ kɛ ɣöö tëë kɛ correction ɛn bä la̱t kä ri̱t ku te kɔn ɛ ci lat. Jɔw nan ɛ bä ruac thi̱n jɛ nɛn inɛ. Ciɛ lar kɛ riet mi gɔaa mi ci lar kɛ lɛpdu, ciɛ lar cäŋ ɛ danɛ ci ga̱r tɛɛth. Dhɔr mi cɔal kɛ Walgak cia jiɛɛn ɛ la buɔ̱n. Yɛn ɛ tëë kɔn ɛ cia nɛ kun cia kɛ lɔs kä Walgak. Cia wä kä gabana Gatga̱a̱c ni Riek. Cia jiöc ci nɛ kɔ cikɛ wä thuk. Ala wä yɛn cia dee gaak kɛ Gatga̱a̱c ni Riek. A kɔn ruac nɛn ɛ latdi, latdɛ ji̱n kɛ lɛpdu ciɛ ŋän. Kɛ message du ca liŋ. And then ci ga̱r diaal tin kɔn ɛ te kɛɛl kɛ Gatga̱a̱c ni Riek. Cikɛ bä raar ti la gaat Akobo ti tha̱a̱ŋkiɛn ci cuɛtkiɛn cikɛ mention. Ca yɛ ben lueek kɛn kä ca yɛ jiö di̱t ni cieŋ. Cia loc jɔk yɛn nɛy tëë diaal dee kɔn tekɛ nɛy ti cia lost. Kä Walgak kɛ ɣöö cia ŋa̱c di̱t ni cieŋ. A riet ɛmɔ ji̱n a luc kɛ ŋäraar bä today kɛ ɣöö kɔn diaal di̱t ni cieŋ kä kɔn. Mi ti kui̱ Salva Kiir Mayardit ciekɛ yɛn gaat kɔn a kui̱ Salva Kiir Mayardit. Mi cia pay ti̱em kä cia ŋa̱c ɛ gɔaa puc ɣöö yɛn jɛ yɛn a la lɔw. Kuɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kuɛ la wä support kɛ yɛ lɔw. Mäni ŋän bä gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n bä ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö di̱t ni cieŋ kä ŋä. Ruac jɛ la ɣöö jɛn di̱t ni cieŋ kä ŋä. Ruac nan a bä la̱r ji̱ ciɛ correction a bä lät kä ji̱ kärɛw. Ɛ riet nɛn ci lar ɛn ɣöö jɛn ni cäŋ ɛ dan. Mëë nyieny na kä Walgak. Ca wur mi cɔal kɛ Macuc Tuɔ̱ɔ̱ŋ ca käp kä Walgak. Macuc ca käp kä Walgak. Cua pal wä ji̱ may kɛ ɣöö jɛn ni ji̱ may. Riet ɛmɔ ciɛ lar. Ciɛ lar i̱ cua kä käp kɛnɛ kuëth kɛɛl. Cua kuëth cua nä cua Macuc cua pal wä. Lar kuekä. Gari da̱ŋ rɛw kä kɛn target kä gari. Ko go̱o̱p i̱ dhɔran bɛ tekɛ riɛk ɛmɛ today a buɔ̱m wec gari da̱ŋ rɛw. Ram mi ciek kɛ Macuc Tuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ jɛ ram mi nhiam. Mi lo̱k kɛ gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat Akobo kɛ ɣöö jɛ ram ɛ dan ɛ kuc ɛ la wä no̱o̱ŋ ɣöö bi gat nyan lɛw bɛ kulɛ ben kä jɛ. Mi kän ɛ jiɛn ɛnɛ kä ruac ri ga̱a̱c kän ɛ liŋ. I̱ bɛ wä deputy gat nyan lɛw kä Walgak kä ba headquarter dhɔr mi cɔal kɛ Akobo ba naŋ kä Walgak. Ɛ bɛ wä nyuur. Cia gat nyan lɛw dee wä nyuur nyan ɛ ni kä Jubɛ ɛ ba nööŋ kä Walgak. Macuc. Ciɛ gat kɛl mi dee käp kä dee päl ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gat lɔɔkä kä Köpɛ. Li̱i̱p ɛ lön wä ji̱ ma i̱ kɛnɛ jɔjɔc ti kɔn i̱ ci ruac thi̱n. Macuc Tuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuëth Nyalɛw mi cakɛ ji̱ kɛɛl cäŋ ɛ pan dee kɛ nä kɛɛl kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ kɛn i̱ ti kɔn tëë ca gan manikiɛn tëë ca nä wal mec cakɛ kuɛth li̱th ɛ kɛn. Min nä kɔn rɛy dhɔaaran ɛ ɣöö gaat tëë kɔn i̱ li̱w wal mec cakɛ leny ɛ gaat tëë pan. But kɔn diaal ɛ loss kä kɔn. Nɛy diaal ti̱ti̱ ti te tin tämɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Köpɛ, especially kɔn nɛy tin diaal kɔn cɔal kɛ nɛy tin kɔn kä West Akobo. Thil ram mi biɛ lar kä raan dee kän li̱w. Cakɛ leny ɛ kuëth kä cakɛ leny ɛ wur mi cɔal kɛ Macoc. Macoc bä jiöni ji̱ ɣöö mi laar jɛ bi na bi jiö today. I̱ ca Macoc i̱ ca käpä kä cua päl. Thilɛ Macoc mi dee mäc päl Macoc ti na go̱r dee mäni ɛn tämɛ. Kɛ ɣöö Macoc puɔ̱nydɛ jɛn ram kɛl nan ku lia̱a̱lɛ ki̱i̱r rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Akobo West. Jɛn ɛ jɛn gat Akobo West. Mi bä Kuëth Nyalɛw cäŋ ɛ pan bɛ bɛ nyuɔ̱ɔ̱ri Macoc jɛn ram ëëdan ɛ kɔn cɔl i̱ kuäär kä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Akobo West kä Walgak. Ka̱n Macoc ka̱n ɛ päl ɛn ɛmɔ ɛ point of correction kä ri̱t ku te kɔn ɛ lat di kɛ ɣöö ji̱n tɛɛr in mi ci lar i̱ ca yɛ wi̱c jiöt di̱n i̱ cieŋ. Mi ruac kɔn today la ɣöö jɛn ba rɔ̱dan correct kä tin kɔn lat kɔn kɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö banɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö lia̱a̱n ɛn ci duɔth jɔw di̱n i̱ jɛn kä kɔn banɛ yi̱n ruac kɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ci bä raar kɛ thuɔ̱k ba la̱r ji̱ bɛ kɛ thuɔ̱k. Mi luni ɣöö kɔn diaal kɔn i̱ dee diaal ɛ ti̱i̱ thilɛ ram bi ben ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ bä la ni mi ci ma jɛn mi bi na kulɛ nä ciek rɔy nɛn la din täämɛ ɛ kuɔth. Mi cia wä biɛt cäŋ ɛ pan yɛn ji̱ naath mi cia wä kä gat ga̱a̱y ɛ jiö yɛn ɛ ɣöö cia nɛ kɔ cia kä nä kä cikɛ biɛt kä cia wä biɛt cäŋ ɛ pan gat kueek kä cuarɛ ko̱r mi cia lä ko̱r kä ɣöö jɛn ɛ ko̱r lɛp. Mi bi dhɔran nyɔk kɛ däk ɛ la ɣöö bɛ kɔn nöŋ ko̱r kä rɔ̱dan. Ciɛ bɛ kɔn nöŋ tɛ̈ri tin kɔn la nyin kumɛ bɛ kɛ naŋ cieŋ cuarɛ kɛ lɛ nyɔk kɛ mi bia kɛ lɛ nöŋ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. So riet ɛmɛ dee jɛ la̱r ji̱ ɣöö ji̱n thilɛ ruac mi jiääk mi ci lat. Lakin riet ɛmɛ ɛ riet mi jiääk mi dee kɔn näk kɛ ɣöö mi la̱r jɛ ca Macoc ca kä käp kuëëth kɛnɛ Macoc käp rɛy köör. Mëë nakä kɛ gari nakä kɛ rɛy köör. Di riet nɛn kä ni kä bar nɔnɔ ca bär kuëëth kɛ ɣöö kɔn ca nɛ thurɛ kuëëth ca nɛ nɛn. Mi luni kɛ ɣöö kuëëth bar kä jɛ wurä kɛnɛ Macoc tuɔ̱ŋ mi ci Macoc cɛ leny. Leny jɛn kɛ leny a ci leny kɛ tay dɔɔr kɛn tuny nyaŋ gat kal. Thilɛ Macoc mi ca käp yɛn i̱ diaal kɔn tin dɔ̱ŋ bia jɔw mɛ bia liŋ. Yɛn i̱ diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ Köpɛ. Thilɛ Macoc tuɔ̱ɔ̱ŋ mi ca käp mi cua kulɛ päl kɛ ɣöö gat Akobo West. Kɛnɛ kuëth kɛn diaal kɛ gat cieŋ. Thilɛ gat kɛl mi dee käp kɛ gat kɛl mi dee päl. Ɛ kac ruac mɔ. Ɛ riet kɛl. Riet dee rɛwdɛ. Ɣöö cie nyɔk kɛ mi laar jɛ ɣöö nɛnɛ. Wur mi cɔal kɛ Puɔl Bi̱i̱ ti lätdɛ kɛ kɛ jɛ ni gat ji̱ ma̱a̱. Tɛkɛ mi thi̱n ti cɛ gɔ̱a̱r ci kɛ lat in ti kɔn ci lat cɛ bɛ lɛ wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ cɛ lo̱c ni kamdun yɛn ɛ Puɔl Bi̱i̱. Lat ni min däk Köpɛ. Kɛ yɛn mi ca yɛ lueek ɛ riɛ ga̱a̱c i̱ Köpɛ a ci däk kɛ dun ɛn kɔn ci li̱w. The same to me too. Bä ilɛ ni jiök ɣöö cu jɛ bɛ preach kä social media kɛ social media jɛn gua̱a̱n ti lia̱a̱dɛ. Ci bɛ preach kä social media bi kɔn kulɛ luɔ̱c ko̱r. Wur mi cɔal kɛ Puɔl Bi̱i̱ ɛ journalist. Ce̱tkɛ min ciɛ kuɛn ciɛ lath ni guäthdɛ. Tɛkɛ right kɛ ɣöö jɛn kui̱ nan bɛ support. Mi tɛkɛ mi go̱rɛ bɛ lat thi̱n bɛ lat kɛ gua̱a̱dɛ. Ci Puɔl Bi̱i̱ cɛ ruac i̱ gat Galiɛ ɛn latdi. Wä ni riet mi cɔal kɛ Galiɛ kä ji̱. Ko lar jɛ gat jɛ jia wam kɛ yɛ gat ji̱ ma̱a̱ tin cɔal kɛ gat Galiɛ. Ala ko̱r in tɛr kɛ kɛ ko̱r kumɛ ni da̱ŋ rɛw. Lar kuɛ kɛ ko̱r in tɛr kɛ kɛ ko̱r kumɛ da̱ŋ rɛw. An ciɛ tuk dan kɛ lia̱a̱ today kɔn lɔ wä banɛ li̱w kɛ jɛ. Tɛ thi̱n ni wal ni mɛ kän kumɛ ji̱ ni kän ni ben mani ɛn tämɛ. Nyɛn kulɛ tekɛ di̱t kɔn tɛ di̱t tɛ kɔn ɛ canɛ lɔs ni wal tɛ ci li̱w. Li̱w kɛ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn la te ram ɛ kui̱ ŋa bi ram ɛ te kui̱ ŋa. So ciɛ lar ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ yɛn gaat kɔn i̱ cal kɛ gaat jɛ jɔa ti la̱t kɛ gaat i̱ ciɛ jɛn. Ci for example nɔŋ raar ka accusation ɛ ca ka̱m former commissioner. Ala Pɔw Nyaŋ Tut Jiɛ. Ciɛ lar mɛ ca Pɔw Nyaŋ mɛ ca accuse kä social media ci Paul Bi̱i̱ cɛ gaa amäni gaa li̱eet diaal i̱ cikɛ bä raar. Mun ni ɣöö jɛn nyuuth jɛn na ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ram mi la raandiɛn mi te kui̱ mɛ ku kɛn lia̱a̱dɛ lo̱k kɛnɛ kä ram mi la raan ɛn ti̱ti̱ inɔ kɛn lia̱a̱dɛ ciɛ jɛn. Ciɛ jɛn. Riet ɛmɔ mi ca ji̱ lueek gua̱a̱c ca yɛ lueek thi̱n ɔ cɛ ŋɛ pan bä i̱ nyɔk kɛ lueek bä. Ɣöö kɔn lo̱c kɔn tɛk kä ti ji̱ te thi̱n kuëë dhol ɛmɛ cɔal kɛ ŋa̱t kä mɛ. Ba kan. Lo̱c kɔn tɛk ti ji̱ te thi̱n tɛk kä nɛy ti ŋuan ni canɛ lɔth ti gɛr gar da̱ŋ bä däk tɛ pay li̱w pan. Tɛk kä gari ti canɛ lɔth. Mi ci raan cɛ bi li̱w today kä gaat kɔn tɛ jäl kɛɛl kɛ kɛ wal mäc. Cuarɛ jɛ guic ji̱ leny ɛ gaat tɛ kɔn ɛ ili wal mäc. Tɛk kä ti ji̱ te thi̱n te päl kɔn diaal kɛ. Kɛ kui̱ cieŋ kä ɣöö jɛn ɛ lia̱a̱ ci luny cäŋ. Pal na ruac ɛmɔ. Ŋa̱cnɛ jɛ nyieny ni kumɛ da̱a̱ rɛw. Jɛn gua̱a̱r nan bä yi lueeth thi̱n nɔmɔ. Ɣöö mi wi̱rɛ nyɔk kɛ bä raar tɛk kɛ cuɔ̱mä latdi. Cu kɔn nyɔk kɛ cuɔ̱mä ji̱ ma i̱ kɛnɛ jɔa jɔa. I̱ ciɛ nyääk kɛnɛ ciɛ bo̱o̱th. No. Cu kɔn nyɔk kɛ mi cuɔ̱mä kɔn ɛnɔ. Cum kɔn a i̱ ɣöö kɛnɛ a ji̱. Kɛ gaarä ti la ja̱a̱ŋ. Gaarä ti kɔn kua kumɛ jäŋ kua support. Kɛnɛ gaarä ti kɔn kua Riek Machar kua support kɛnɛ kɔn nyieny. Nyieny kumɛ ni da̱a̱ rɛw. Kɛ ɣöö ko̱r ɛmɔ mi wä nyieny kumɛ ni. Cɛ bi loc thuni dueli. A thilɛ tɛɛri kiɛ thilɛ nɛy ti dee rɔ bim thi̱n kɛ ɣöö jɛn kɛ kɛn ko̱ri. Mi wä na wä bim ni rɔɔdiɛn kɛ nɛy tëë ca nä wal mec cakɛ bi luŋ cut ɛ gaat ti kɔn ɛ kui̱ a ji̱. Nɛy tëë ca nä wal mec, especially ji̱ West Akobo tëë ca nä wal mec, brother Gatkuekä cakɛ bi luŋ cut ɛ gaat ti kɔn ɛ kui̱ a ji̱. Banɛ tim ni rɔɔdan ala wä dhor dhɔran bɛ da̱k. Kä nɔmɔ ciɛ jɛn anan ɛ no̱o̱ŋ kɔn ɛ rɔɔdan ɛ nɔmɔ jɛn ɛ kualɛ lueen ɛ kɔn ɛ wä ɛ dɔɔr. Nyieny nɛ la kumɛ ni mi ci kumɛ ni cikɛ nyieny thilɛ mi naŋ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ cieŋ thi̱n. Wec riet mi cɔal kɛ ji̱ maay, wec riet mi cɔal kɛ i̱ gaal riet thokdu, wec riet mi cɔal kɛ jɔa kä rɛy wala cieŋ nyääk kɛnɛ cieŋ yɔl. Ko̱r ɛ ko̱r kumɛ ni da̱a̱ rɛw. So jɛn gua̱a̱ndɛ i̱ ko̱r ɛ kɛ jɛn ɛmɔ. Riet mi dɔ̱ŋdiɛn bä wä kä baba. Gat col ni tɔ̱ŋ yi̱k tɛ mi go̱o̱rä bä la̱r ji̱. An ci rɔ bi nyɔk kɛ ruac kɛ dhol mi cɔal kɛ Taydɔr. Kä min ci bi ruac ŋä kɛ Taydɔr ɣöö Taydɔr jäl ani ŋa̱th li̱th. Ba lar an ba repeat again. Taydɔr riet kɔn a latdɛ jäl ani ŋa̱th li̱th. Min kuŋ lɛ nöŋ ɣöö ba wur in di̱i̱t ba cop today baba. Gat col ni tɔŋ yi̱k mi ba yi cop today gat yaŋ. Ɛ ɣöö ji̱n wur mi rui̱ dhɔr cieŋ bo̱th nan thil ram mi kui̱ ji̱. Tɛɛkɛ ti go̱o̱rɛ ɣöö bä tiɛm ji̱. Biɛ kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö tin kɔn ci cop thi̱n täämɛ kɛnɛ tëë ci kɔn la̱t. Cärkɛ ciɛ cikɛ cäät. Ji̱n ɛ ji̱n gat wur mi di̱i̱t cärkɛ ruac nan ɛ latdi. Ro̱l cieŋ bo̱th nan luɔ̱thkɛ ji̱ thi̱n gat nya pa jɔɔk. Thilɛ ram mi dhɔl ji̱ rɛy dhɔaaran nan kɛɛliw. Dhɔr nan in ti thi̱n. Mi tɛɛkɛ mi ca lar ɛ guur. Dee yi̱ŋ liŋ ɛ nɛy tin kɔn ɛ cal kɛ cieŋ bo̱th diaal. An tëëkɛ mi go̱o̱r wä bä cɛɛt kɛ ji̱ cäŋɛ dan ɛ ca mɛ ci na wä kä 32 state. Dhɔran kɔn lɔw ca wä kueny counties ti nyin ŋuan. Ɛ Gat Macar. Kɛ guiy jɛ wä kɛn 32 state ɛ tɛn wä kɔ succeed kä South Sudan ca kɔn wä buak kɔn nɛy ti kɔn cal kɛ Nuɔri. Ca kɔn mɔc kɛ counties ti nyin ŋuan. Ji̱n ɛ ji̱ ram kɛl mi cua puɔ̱ny mëë dan ɛ wur mi cɔal kɛ Kuaŋ Rambam. Cu Kuaŋ cuɛ ji̱ kuany, kuany ji̱ kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu a ji̱n gat mi ŋa̱c kɛ ɣöö ji̱n a ji̱n gua̱n thuɔ̱ɔ̱ni. Cuɛ ji̱ jak kɛ ɣöö di ri buɔ̱ŋ county di ri ɛ käp. Mëë ci county bua̱a̱ŋ cɛ bä raar kä 32 state. Tëë kɔn tëë ca bä lɛl ɛ Gat Macar kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit rɛy köör. Cua ji̱ kuany kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ ji̱ ram mi la lat di thuɔ̱ɔ̱. Cieŋɛ dan ɛ ca ji̱ kuany ni dan ɛ wä ki̱n ɛmɔ. Ram ɛ dan ɛ te yɛn gem ɛ yɛn ɛ jɛ ɛ gat guur ni go̱ny bi li̱ew ɛn kulɛ tekɛ gat nyiman ɛ lat di jɔw ɛ ruac kɛ jɔw nan today. Kɛ ɣöö tɛkɛ puɔ̱ny mi ben thi̱n. Gat bi li̱ew ni go̱ny mëë tɛkɛ wa̱a̱t. Ci guur in daap ji̱. Cɛ ji̱ jiö cɛ go̱r kɛ ja̱ŋ. Go̱ny. Kɛ ɣöö yɛn kɛ yɛn cieŋ ba dɛɛŋ. Kɛ yɛn ji̱ gua̱l ba dɛɛŋ kärɔ̱. Kä kɛn yɛn ji̱ cieŋ yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ go̱ny bi li̱ew a raan kɛnɛ däman. Mëë ci guur mëë cɛ lar cɛ go̱r kɛ go̱ny. Ji̱n cur cieŋ ala ɣöö ti kui̱ cuŋä. Mëë bi wur in di̱t mëë bɛ kulɛ li̱w. Cur cieŋ ala ɣöö ti kui̱ cuŋä. Mëë ca ji̱ ŋi̱i̱c nɛy ti kɔn cɔal kɛ lɔw köö ji̱n ram mi la lat di thuɔ̱ɔ̱. Cua ji̱ ka̱m county buɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö biɛ käp. Mëë ɛ kam county Bo̱ŋ. Kä yɛn kɛ gem yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Gɔny Biliw. Jɛ ram ɛ dan ɛ la jiɛ bi̱i̱m. Mëë tɛ kä wa̱a̱t. La jäkä gaat pëëdun. Kä kɛn dee kɔn ni kuɛ la jäkä bɛ kɛ jiɔ ba ji̱ wä nääk kɛn. Kä di ro̱o̱l. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë cɛ tuɔɔn wä jɛn puɔ̱nydɛ ci kään. Kɛ ɣöö ti kui̱ cuŋä. Kän yɛn rɔ na yɛn ɛ Gɔny. Cu Gɔny cuɛ te kä wa̱a̱t mäni mëë cɛ riɛk dee cɛ jiɛ, mëë cɛ riɛk mëë cɛ jiɛ, mëë ca dee wä nakä jɛ. Cua gar tëë kɔn ɛ te kä circle kɛn diaal cua kɛ jiɔ dɛɛr ɛ Gɔny, Gɔny ca näk rɛy wec rɛy lɔkä. Ɛ kɔaŋ ram ba ŋɛɛdan ɛ kul te kɛ gem. Cu kɔaŋ cuɛ gar jiɔ dɛɛr ɛ Gɔny, ɛ Gɔny ca näk. Mäni mɛ cɛ ruac kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk rɛy dhuaaran kä Jubɛ. Cɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk jiɔ ja̱a̱ŋ riey in tɛmɛ luɔr ɛ Gɔny. Gɔny a ca näk rɛy lɔkä. Cua Gɔny cua ko̱o̱t kɛ ɣöö di kɛ ɣöö jɛn ɛ gat cieŋ. Duk ni ɣöö ba nä lɔw. Cu kɔaŋ ɛ dan a tekɛ ko̱o̱r kɛn jɛ cuɛ rɔɔdɛ kap jɔw. Cu duɔth kɛɛl kɛ ji̱ cuŋä. Mi duɔth kɛɛl kɛ ji̱ cuŋä. Mäni mɛ ci guur cɛ li̱w ki̱n wä kɔɔr jäŋä. Ri̱t ɛ ca la̱r ji̱ guur kɛ guur ŋääthɛ ni ji̱. Kä ŋääth kɛ ji̱ ciem bo̱o̱th. A ruac mi cikɛ wänɛ today baba cɛ wäni. Mi bi rɔɔdɛ bɛ yɔ̱a̱t kɔɔr tay dɔɔr. Mi cɛl guɔ̱r. Bi bä ruac kɛɛl kɛ tay dɔɔr bi riet nana bi ɛ lar. Mi wee tekɛ gat ciem buur mi wa wä jiɛ. Ɛ ciem an doŋ. I̱ ba nä. Canɛ duth thi̱n kä wä nɛmɛ cɛ la tɛran. Mi tekɛ mukthul ciem buur mi wä ben ba nä ciem an doŋ. Kä mi wee tekɛ mukthul ciem an doŋ mi bäk i̱ ba nä ciem buur. Riet ɛmɔ ciɛ dee lar ji̱n baba. Ɛ riet mi jiääk. Ciɛ dee ma lar ji̱n wur in di̱t ran a ŋa̱c yä. Mi cɔal kɛ Tɔŋ Yiëk Col, gat Col i̱ Tɔŋ Yiëk. Ciɛ dee ma lar ji̱n. Wur in luɔth kɛ ro̱l ciem bo̱o̱th ɛnan ciɛ dee lar ji̱n riet ɛmɛ. Kɛ ɣöö min tɛrkɛ ciɛ ko̱r ciem bo̱o̱th. Wur mi cɔal kɛ Riek Machar ɛ politician. Wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ politician. Mi ci gaatkun in kɔn in cia dap ca rɔ da̱a̱k today te ŋak jɔk ŋak. Ciɛ mi go̱o̱r cieŋ. An ram mi muk thuɔ̱ɔ̱n mi ciek ɛ ji̱ mi ci lia̱a̱ kɔn gaŋ dhɔr cieŋ ca ciek kuany. Ciɛ dee lar ji̱n riet ɛmɔ. Ɛ riet mi jiääk. Ɛ riet lieth. Baba Gat Col ɛ riet lieth. Ɛ riet mi jiääk. Ci rɔ dee mat dho̱l ɛnɛn ɛ cɔal kɛ tay dɔɔr. Mëë ci Gat Nyalɛw bi li̱w dhiɛl piny tay dɔɔr dhil ɛn Gat Nyalɛw na ti a jɛn ɛ Gat Nyalɛw. A jɛn ɛ Gat Nyalɛw ɣän tay dɔɔr. Kɛ ɣöö tay dɔɔr duŋ mi cɛ guɔ̱ɔ̱r riet tëë kɔn ɛ ca lat ɛ di̱t ti la di̱t lɔɔkä. Ɛ ka̱n wä guɔ̱ɔ̱r ɛ criminal wur ɛnan ɛ cɔal kɛ Mabothon mi ci Gabal thu ala wään Gabal ɛnan. Mi känɛ wä ŋääni jɛ ci Gat Nyalɛw yɛ dee li̱w today. So ŋän lueek ni ji̱ kä jiɔni ji̱ riet nan ca dee lar ɛ diet. Mi ci ŋɔaani cikɛ la̱t rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ biɛ lar ɛ bi naar ɛ nä. Ci li̱eek gan dhɔaar mi cɔal kɛ gaat ca ciek kärɔ̱. Ciɛ dee dik lier ji̱n. Baba riet ɛmɛ ɛ riet mi jiääk. Ciɛ riet mi gɔaa. Cäŋ ti kui̱ mi ca i̱ yɔ̱a̱c thi̱n tämɛ kɔŋ ŋa̱c jɛ ciɛ toc ji̱n kɛ gua̱a̱c ci cop thi̱n. Kɛnɛ tëë diaal tëë kɔn ci la̱t tekɛ kɛ dääk. Mi ca i̱ yɔ̱a̱c gua̱a̱th ɛmɔ cä jiɔni ji̱ cop te thi̱n ku te thi̱n. Ban ŋääth ɛ gɔaa. Ŋäth ɛ gɔaa wä ciɛ ji̱n dee gat ca ciek dee jɛ lar wä bi naar ɛnä. Riet lar riet mi ciek kɛ riet ca lar ma wa ca lar Riek Ga̱a̱y ɔ. Ko Riek Ga̱a̱y kɛ riet na lat kɛ dhol mi cal kɛ ŋa̱t mi kuɛ bɛ buth ni jɔk dɛ kɛ wä mɔ ɛn yɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi cɛ thuŋ ba raar riet na ca lar Riek Ga̱a̱y. Jɛ riet la lar kɛ ram mi di̱i̱t jɛ riet di lar. Ko thi̱n bi ben pet thi̱n. Kä bɛ tëë diaal tëë gɔw tëë kɔn tëë ci lat ni nhiam. Bɛ kä jakä kɛn bikɛ thiɛl. Ala nɛmɛ ciɛ duun thuɔɔk duëël gɔal ba dɛɛŋ. Ciɛ duun thuɔɔk duëël gɔal ba dɛɛŋ. Gat nyaadu mi ci lar ɛ ɣöö jɛn i̱ ca nä. I̱ bi raan ciɛ buur i̱ biɛ nä. Mi wi̱i̱ tëë kɔn i̱ te kam i̱ ciɛ buur kɛnɛ ciɛ ma nuŋ wi̱i̱ kɔn luɔ̱ny nhial ɛ ji̱n. Gat yaŋ ci tëë diaal tëë kɔn tëë ci kɔn la̱t kɛ nhiam ci kɛ ruun cikɛ thiɛl. An bikɛ thiɛl kɛ amäni ni guur in daap ji̱ ni cuɔl nyɔy. Gat nyɔy ni cuɔl thil ram mi kui̱c jɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n anan. Mëë ku ruacdɛ lɛ liŋ cäŋ ɛ pan ɛ lo̱k jɛ wä bi ja̱l kɛɛl kɛ gat guur ni go̱o̱ny. Cuɛ ji̱ jiök ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ci bi wä kɔɔr go̱ny kɛ ɣöö lo̱k ɛ ja̱ŋ. Cua gaat dhuaarun diaal, gaat gɔl nyay diaal cua kä ɣööth. Cua kä naŋ ɛ wur mi cɔal kɛ go̱ny bi li̱w kɛnɛ yiɛn rɔ kä wa̱a̱t. Cu ri cieŋ kä rɔɔdu ba ji̱ go̱r ɛmäni gatdu. Gatdu ŋäni te yɛn tekɛ kɛɛl kɛnɛ go̱ny. Gat ni ma cɔt. Gat ni ma cɔt ŋäni tekɛ kɛɛl kɛnɛ go̱ny jɛ ram ɛ kui̱ raar da̱a̱n näk. Cieŋ ɛ pan ɛ ca ji̱ kuany ɛ la kuäär ɛ la commissioner dhuaar mi cɔal kɛ i̱ buɔ̱ŋ. Cu ruac kɛ gatdu. Jɛn gua̱a̱k ku gatdu mɛ ku kɛ lɔ mi̱er thi̱n kɛ gat dhɔl nyay tëë kɔn tëë kulɛ luny jɔw. Raan mi tɛk kɛ mi ci la̱t. Run kɔn ci cop thi̱n ɛ täämɛ baba cikɛ run ɛ ro̱ŋ ɛ ɣöö ji̱n dit gɔy tëë kɔn ɛ ci la̱t dit kɛ la bi nyuɔn cär nɛ. Ɛ ɣän ji̱n cieŋ tɛk ɛ gua̱a̱m ci guɔ̱ɔ̱r ɛn täämɛ mi ci kään kɔɔr guäny cieŋ ɛ pan kä ci gal nya lɛw bä guɔ̱ɔ̱r ti dee ci jiön ji̱ ɣiɛy. Kɛ ro̱l cɛ rɔɔdɛ lia̱a̱. Ram mi cɛ rɔɔdɛ yun ɛn täämɛ guiy jɛ mi te nhiam cɛ bä ben lakin bi gua̱a̱ ben. Ci jiön ji̱ ɣöö ci wee jiön ji̱ ji̱n. Gui̱ni la ɣöö ji̱n puɔ̱nyni ku te bitdä. Riɛn ɛn ci lat ɛ riɛn mi jiääk rɛ jam. Ɛ riɛn mi jiääk mi dee kar ku dee kɛ jakä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee rɛ ji̱ mɔc kɛ riɛk. Tiɛtdɛ tëë diaal tëë kɔn ɛ ca la nɛy tëë kɔn ɛ ci li̱w ka tëë kä nuɔ̱n tämɛ gal cuɔl. Nɛy tëë kɔn ɛ ca rɔ yay la mun ɛnan ɛ te yɛn thi̱n mun mi tëë kuɔth. Kä nɛy tëë kɔn tëë ca näk wal mey. Tëë nak kɛ näk ɛ jiäk ɛ danɛ wur jäŋä. Ka guiy. Riɛmdiɛn jak kɛɛl kɛ yɛ tëë lo̱o̱k lo̱o̱k. Mi luni ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ɛ täämɛ. Mi bɛ ben tuɔɔn ɣöö yɛn gaat ɛ kɔn cal kɛ gaat lɔɔkä amäni yɛ ruëëc. Ciɛ yɛn gua̱nikiɛn. Biakä bɛ kuɛth li̱w kɛ jɔw ɛnan gua̱a̱r dee yi ciɛn. Dee yi ciɛn ɛ kɛn mi näk kɔn ɛ ciɛn. Nɛn ɛ dho̱l ɛnan ɛ jɛn ɛ bɛ mac wä yɔt kä ŋa̱t ɛ kä. Bä wi̱i̱ jäl run. Bia nɛn ɛ waŋdun ɛ bia loc ni kɔan ɛ kun dhɔr mi cal kɛ ŋa̱t ɛ kä. Bia loc ni kɔan ɛ kun kä ti ɛ go̱o̱r. Ala ɣöö juɔc ɛ ca kulɛ juɔc ni gaatkun. Mëë ca rɔ kulɛ wä la kä ti ɛ go̱o̱r kui̱ bunyä. Ca wä cɔl iɛ gua̱a̱k kɔani. Kä juɔc kɛ gaatkun kɛ tëë yɛn i̱ tëë kɔn ɛ juɔc kɛ gaat kɛɛl kɛ kɛ. Cuarɛ riet ɛmɔ cuarɛ lar ja tëë kän te mɛn ni gat col. Ŋäni jɛn ɛ cua ca wä näk pan. A jɛn ɛ ci wä tɛth pan. Mëë näk jɛ ciɛn näk baŋ näk ɛ ciɛn näk ɛ riɛm gaat lɔkä tëë ca guär wal mec kɛ nya bi tuni. Ti kɔn ti lat kɛ baba nak kɛ naath ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ŋa̱c ji̱ gɔaa ɣöö ji̱n gat wur mi tëëdi kä ji̱ ram mi tëëdi jɛn ɛ ben ŋäraar. Duŋ mi cärɛ kɛ tha̱a̱ŋ nuɔ̱r ɣöö ri kɔ̱kiɛn kɔn cä dee ruac kɛ ji̱. Ɣän riɛn nan ci lat ɛ jam ciɛ riɛn mi gɔaa. Ciɛ ji̱n diet kɛɛr ɛ cieŋ ca cieŋ mi dee bä raar mi dee ruac nan dee yɛ lat. Mi ca ji̱ ɣɔaa mi tay dɔɔr. Baba lunyni raar. Kä mi ci luny raar lunyni biɛt. Cu gat cieŋ ca ciek jɔk biarä ni kärɔ koth thilɛ duŋ cieŋ ca cieŋ mi tɛ̈rkɛ. Thilɛ duŋ cieŋ ca ciek kuany mi tɛ̈rkɛ. Kɛ kumɛ ni da̱ŋ rɛw. Kä thilɛ kum ba cuɔp lɛɛr gua̱n nan tɛth thi̱n. A ba gat wä col kɛ jɛ. So riet ɛmɛ jɛn ɛ bek kɛ ŋäraar kä ji̱ kä jɛn ɛ go̱o̱r ɛ wä ba la̱r ji̱. Ɛ ɣöö tim tëë diaal tëë kɔn dee ca la̱r ji̱ ɛ cuɔl nyay ɛ kula guur. Gat nyay ni cuɔl mɛ tɛth dämɔl ɛ ji̱n jɛn ji̱n gat ɛ ŋääthɛ. Gat nya pa jɔw ji̱n wur mi luɔ̱th kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n nan nan. Ni kä ji̱ ma ɛmɛ ni jɔa jɔa. Ci ro̱ŋ kɛ riet ti ji̱ ti dee thok di bɛ luɛŋ ɛ kɛn. Mi ci kɛ lat ti kɔn ɛ ji̱n dee kɔn li̱w ni ji̱n gɛr gat mi ci lar ɛ ɣöö bi gat wä col. Baba jiɛkɛ. An gɔakɛ puc ɛ ɣöö dee ɣɔw lɛ tekɛ di̱t rɛy muɔ̱ɔ̱n. Cɛ gɔak ɣöö dee ciɛn i̱ yɛ gaatkun tin kɔn in ca kulɛ bä näk ɛ wur jäŋä. Gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö dee ɣɔw tekɛ di̱t rɛy muɔ̱ɔ̱n. Kɛ mun mi tekɛ di̱t la te wec la tekɛ mal. Jɛn kulɛ wiee kɛ nɛy kɛ di̱t kɔn in te kä politik ɣöö kɛn ca kɔn cuɔt piny ɛ kɛn di̱t kɔn kɔn nuääri. Ca kɔn cuɔt piny ɛ kɛn. So riet ɛmɛ jɛn nan ɛ bek kɛ ŋäraar kä jɛn ɛ go̱o̱r ɛ bi wä kä gat col ni tɔ̱ŋ yi̱k. Gat col ni tɔ̱ŋ yi̱k. Riet ɛmɛ wɛɛ kä ji̱. Ɛ jɛ riet nan ɛ go̱o̱r ɛ bä la̱r ji̱ nɔmɔ. Bi com ni mä dɔ̱diɛn ciɛ ruac dɔ̱diɛn wɛɛ kä gat bieyni tuny yiël. A cɔl kɛ jɛ gat bieyni tuut. Bi tha̱a̱ŋ na cɔl i̱ tuny yiël. Gat bieyni tuut ɛŋä nyandɛ wä pal ruac kɛ ji̱ mɛ. Ŋäc iŋä gɔaa mani luak gua̱a̱r ɛ wä jɛ thok riet kui̱ riet ŋäc jɛ. Riet ɛ bä la̱r jɛ riet kɛɛl kä ruaadɛ. Mi ba bɛ la̱r today ɛn ɣöö jɛn i̱ ci gat wal ga̱a̱c cikɛ bi mi̱eth. A ram mi ti yɛn kɛɛl. Kulɛ go̱ri kumɛ mi diɛn ɛn. Ciɛ yɛn i̱ ci ji̱ uncle gat bieyni tuut. Mi la̱r kä jɛ ram mi ti yɛn kɛɛl. Mi ciek kɛ wur mi cɔal kɛ wur nyääk. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ti kɛɛl kä kumɛ diɛn kä la̱r kä jɛ ɣöö bi gaat tin kɔn kula kuay ku. Ti ba dhɔr nan kulɛ jakä ɣöö jɛn bɛ tekɛ kuay run. Bikɛ li̱w kɛ buɔth ba kuändiɛn i̱ ba pen. Ɛ kumɛ niɛn go̱o̱r mɔ. Kɛ guɛy jɛ mi tɛɛr yɛn ɛ ŋän go̱o̱r yɛn ɔ bi kumɛ dun bɛ pa̱a̱th ɛn bi ɣɔw te kumɛ. Kɔn Jinub ca luɔc dɔɔr ɛ Salva cɛ kän ciɛ Salva cɛ lɛ la kumɛ min ŋäc kɔn diaal ɛ ci cop. Kɔn mi nakä ni nuääri ti na go̱r kumɛ. Mi ciɛ ji̱ kɛ jɛ ji̱n gat bieyni tuut. Cärɛ mi kɛn wun ti kɔn ruac la̱ny kɛ ji̱ ŋo̱o̱k kɛn gat kuɔ̱ŋ. Kuän gan ma pen kɛ jɛ ɣöö bɛ ben kä dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West. A ba ku lat kɛ la nan a dhol mi cɔal kɛ tay dɔɔr. Kä ji̱n ti kɛɛl kɛ kɛn ɛ ti tɔ̱ kɛn ɛ ti kɔn li̱w kɛ gaatku. Ɛŋu mi caari? A la riɛk ɛnan te kä Akobo weth ɛn täämɛ bɛ jiɛn tetdä wä Yual Lul. Kä bɛ jiɛn tetdä gatdä mi dɔ̱diɛn a la ɣöö duɔ̱ɔ̱r tɛkɛ yɛn gaat ji̱ ma̱a̱c. Yɛn di̱t tin kɔn i̱ cal kɛ di̱t ji̱ ma̱a̱c riɛk ɛmɛ tɛkɛ yɛ kɛ ɣöö ji̱n ci dee te kɛɛl kɛ raan kä näk gaatku. Raan ci dee te kɛɛl kɛ jɛ kä näk gaatku kä ji̱n kɛ yɛn ji̱ kumɛ kɛɛl. Dee yɛ thiec kɛ ɣöö jɛn ku gaatkɛ ku kɛ lɛ mi̱th kä ji̱n cɛ gaatku cɛ yɛ nhɔk ɣöö bi mi̱th. Puɔ̱nyni cäŋ ti kä wa̱a̱t ɛ ku kuän mi cami ku jɛ jiɛ kɔɔr wär mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl kɛnɛ wäl nyääk. Kä ji̱n nɔnɔ gua̱a̱th ɛnɛn kualɛ cɔl i̱ ciëëndu. Li̱w gaatkɛ benefit dee leŋ wä kä ji̱. Gat biɛni tuut ɛ la ɣöö liak gan ji̱ ma̱a̱c bɛ te tetdädu. Ankɔl ɛ la ɣöö jɛn bɛ te tetdädu kɛ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn mi cikɛ jiök ɣöö yɛn. Mi bɛ tuɔɔk ɣöö bia kuän gan ɛ ti tin kɔn ɛ kulɛ li̱w ti camä ni ri̱i̱th thua̱a̱r yi kɛn. Bia pen ben cia bi te kä wa̱a̱t ci tay dɔɔr dee te kä wa̱a̱t baba. Tay dɔɔr in la duec dhuuk mi cɛ riey nɛn ala wä nyuur a kä Walgak. Ɛŋu pen di wä bi ruac yɔ? Ɛŋu pen di wä bi ruac yɔ? Jɛn gaat ji̱ mac ɛŋu pen di wä bia ruac? Ca yɛ ciöl kuän ala ɣöö kuän te ni jɛn nhial. Ŋun ni jɛn pɛndɛ piny jɛn kulɛ jiɛ kulɛ luni jɛ dee ala ɣöö dee yɛn kuän pɛndɛ piny dee yɛ nyan. Nɛy ti kɔn dee ruac kɛ kɛ. Kɛ ɣöö wä bikɛ te kä wa̱a̱t ɛn a lar yɛn. Ni wä bi ɛn tay dɔr jal kɛ mac ɛn gärgär ɛnan ɛ kuɛ te thi̱n mi te wi̱i̱dɛ lar ɛ yɛn. Mi cia lar ɛ wä cikɛ bi te kä wa̱a̱t cikɛ dee te thi̱n. Mëë ci na kac kä yɛ cieŋ ɛ pan ca yɛ jiök ɣöö a wee lɔkä rɔɔdɛ ci näk ɛn a nyuur. Ɣɔn mi cɛ ku ben tämɛ la ɣöö kua kuän kua pen ŋu pen yɛ ruac yɛn gaat ji̱ mac? Ŋu pen yɛ ruac yɛ? Bä jiɔni yɛ gɔaa ɣöö run mi wee wä tuɔɔn ɣöö jɛn bɛ tekɛ yɔc mi bi tuɔɔk. Ciekɛ mi nɛɛnɛ jɛ puc. Kɛ dhɔr mi kɛn an pieth thi̱n cɔr nɛ bi buɔth bɛ te thi̱n bi na bi lia̱a̱ di̱tdɛ. Mi wee wä tuɔɔn ɣöö jɛn bi dhɔr nan bi gaat kɛ tëë kɔn tëë ci kään wal mäc. Kɛ ɣöö kɛ kɛn ɛ tëë ca ni wal mäc. Mi wee wä kään ila ɣöö kɛn ca kɛ nööŋ kuän. Ŋän nyandɛ wä pal cä tetdä ka̱m raar kɔɔr wä mi cɔal kɛ wä Yual Lul cam kuay mi la commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo. Cä wä Yual bä bɛl. Bä bɛl i̱ yɛ yɛn di̱t ti kɔn i̱ cɔal kɛ di̱t ji̱ ma̱a̱c tin kɔn i̱ kua gaatkiɛn kua kɛ lɛ pen kuän. Ɛ wur mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl kɛnɛ wäl nyääk. Kua gaatkiɛn kua kɛ lɛ luɔth dhɔr mi cɔal kɛ waat kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ wal kɛnɛ ŋa̱t kä. Luakä gaatkiɛn mi̱th gaatkiɛn. Bä bɛl i̱ yɛ yɛn di̱t ji̱ ma̱a̱c ɛ ci ma ɣöö di̱t kɛ ɣöö yɛn dhɔr nɛn ɛ dhɔrun. Mi bɛ ben tuɔɔk today yɛn ɣöö jɛn i̱ ba gaatkun ba kulɛ yɔ̱c kɛ buɔth kä mi̱th gaatkiɛn. Nɔmɔ jiäkɛ. Bä bɛl ji̱ ciek ji̱n puɔ̱nyni ji̱n gat bieni tuut bä ji̱ bɛl. Mi wä gaat ti kɔn wä kɛ wä li̱w ba kä yɔ̱c kɛ buɔth bä ji̱ bɛl. Kɛ ci tay dɔr kueth cɛ dee la jɛ yɛ kɛ mac. Gua̱a̱th ran kä bɛ kään ci a ri̱t. Ŋu dee yɛ pɛr riet kä kɛ yɛn di̱t wuni. Dee rɛ kä thiec gɔaa wä ŋu mi pen kuän gaan kɔ ben. Mi cia nyuur a la caap gɔakɛ. A kɛn caap ti kual a tɛɛrɛ kɛ. Ɛŋu mi kui̱ yɛ pen ɣöö ba kɔn wun ba nööŋ mi pen luäk lem. So nɛ mɛ wee kä ji̱ ji̱n gat bieni tuut ɛ ɣöö jɛn. Go̱o̱rɛ ɣöö bia rɛydɛ bia guiy. Yɛn ɛ rɛ kɔn i̱ cal kɛ wuni ji̱ ma̱a̱c ciɛ di̱t ji̱ ma̱a̱c. Bia rɛydɛ bia guiy. Kuɔn cɛ thia̱k tɛɛ kɛɛl kä yɛ. Cɛ rɔ lanɛ kä rɛw ɛ täämɛ. Cieŋɛ danɛ ci na jiɛn mɛ kɛn wä kɛ wi̱c jäl. Kɛ ca go̱r wä ba yɛ luäk kä rɛw. Ba kui̱ waŋ ba yuɔr kuän kä ba kui̱ waŋ dɔ̱ŋ ba yuɔr kuän. Can bi nɛy diaal kɔn te kä kac kui̱ny bikɛ ben kä Walgak. Ciɛ maybe bä mäni ɛn kac kui̱ny mɛ dee yuɔr kuändɛ. Ciɛ dɔ̱ŋ dee buɔ̱n dee kä yuɔr kuändiɛn nɛn ɛ te dee nɛy di nyuur kä ŋa̱t kä diɛn. Kä payamdiɛn kä bumadiɛn. But cɛ ben kään kɛ kui̱ kä ɣöö tɛɛkɛ gat kɛl mi cɔal kɛ gat lɔɔk kä mɛ kui̱ ɛ threat. Ɛŋu kuayɛ threat kɛ jɛ mɔ? Ɛ ram mi ca moc kɛ kuän ɛ UN ku gaat kɛ kukɛ lɛ mi̱th. Ɛ yɛ lar nɛ mɛ. Mëë pen kuän wal mey ɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ kään ca ɛ nöŋ yɛn ɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ bek kɛ yɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä mëë ca ɛ nöŋ riɛk ga̱a̱c ɛ duŋ kumɛ Salva Kiir. Kɛ ɣöö ca lar yɛn ɛ kä Akobo mëë dan ɛ ci kumɛ cɛ wec cɛ käp. Ci UN ɛ lar ɛ ɣöö ŋän cä kumɛ ca bɛ luäk. Bɛ luäk ni nɛy ti kɔn la caap, ciɛ nɛy ti kɔn la cam. Kɛ kɛ nɛy ti kɔn bɛ luäk. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë cɛ tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ bi luäk ɛ bɛ ben kä Akobo. Cua wä dee na wä ni dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä dee na wä ni kä ni jɔk kiɛɛr. Dee na wä ni kä Dɛn Jɔk, dee luäk dee rɔ ben kä Dɛn Jɔk ciɛ Nyandit. Ala wä kum mi tɛrɛ wec nɛ ci luäk cɛ dee ben, ci kuän cɛ dee ben. Lɔl kuän lɔ ben mɛ ca kum kulɛ juɔc raar. December kä gaarɛ mi tekɛ rɛy wecni ɛn kä Walgak nan ca yɛ dee nöŋ kuän. A jɛn ɛ kulɛ ga̱a̱r kɛ yɛ kɛ gua̱a̱ bärɛ dan mɛ ca yɛ naŋ riɛk ga̱a̱c mɛ pen yɛ kuän ɛ ɣöö kumɛ Salva kɛn ɛ da̱a̱k. Ca dee mɛy luäŋ kumɛ mɛ nan ca yɛ dee mɛy luäŋ ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kuec cam wa mani cäŋ ca yɛ dee mɛy luäŋ. Mëë ci kumɛ mëë cɛ jiɛn kä Walgak ni cieŋ ɛ dan ɛ cɛ jiɛn cia nɛn kɛ bawdɛ cu na cukɛ ben. Mëë ci wi̱c yual kä jiök Walgak ɛ cɛ luaar cu na cukɛ ben, ci humanitarian cukɛ ben. Cukɛ wi̱c jäl kä cukɛ ben kä Walgak. Ca assessment bä lat ɛ kɛn ca bɛ jiɛ puc ca tekɛ thi̱n kä cuc kɛ. Ci ku duɔ̱ny ni wä ba kuän ba yuɔr piny. Today mi cɛ cop ɛn wä ba kuän ba yuɔr piny. Kä pen kɛ kuän wun pen jɛ ben ɛ gaatkun. Ɛŋu pen yɛ ruacɛ? Mi wä liaw ɛ ben run kä gaat kɔn cal kɛ gaat ji̱ mac gat biɛni tut. Ti tet. La di̱t ti kɔn cal kɛ di̱t ji̱ mac. Tɛkɛ ram kɛl mi ci riet kɛl ci ɛ lar pan bä. Ruacɛ kɛl kɛ jɛn ta̱a̱ dɔɔr cä riet ɛmɔ. Cɛ lar ɣöö ɣän puɔ̱nydä ŋän mɛ ta̱a̱ mɛ ŋän raan a i̱ ɣöö. Cäŋ ɛ dan ɛ cɛ ben kä Walgak mɛ yɛ bi nyuur luaadä. Kä Walgak cua ŋä cɔl i̱ ja̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ jiɛc kɛ ŋä kɛ ɣöö rɔ a i̱ ɣöö kɛ duŋ kɛ ɣöö ca ŋä cɔl ja̱ŋ riet mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Jɛn kual a lar kɛ ɣöö ca nɛy diaal bä bap. Ko̱ŋ Walgak ɛnan ci te ni dee ni thi̱n ɛ dhɔr cap. Ɛ payam ɛ sub county kä Akobo. Mi nɔ ɛn raan tɛkɛ luaadɛ dee nyuur luaadu bä. Dee raan a ji̱ nyuur luaadɛ kä dee raan a ɣöö nyuur luaadɛ. Ca nɛy diaal ca dee bap ji̱ raan mɛ cä rietdu nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn kual a lar kä social media ɣöö mi ruac na ca na bä bap nɛy diaal ca bap. Ci nɛy diaal cikɛ la ja̱ŋ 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 mi duee na mac. Ram mi ci rɔɔdɛ jiɛ kä Walgak cɛ macdɛ cɛ ruɔ̱c raan jɛn ba cɔl i̱ ja̱ŋ. So ca ram mi nyuur jɛ luaadɛ ca dee cɔl i̱ ja̱ŋ. Ɛ ɣän i̱ yɛn di̱t kɔn i̱ cal kɛ di̱t ji̱ ma cuarɛ yic. Ɛ biarɛ jakä yɛn pa̱nykun bɛ kän cia ruac kɛ gaat tin kɔn i̱ kualɛ cɔl i̱ ma bo̱o̱th ɔlun. Ɛ ba gaat tin kɔn kulɛ yɔ̱c kɛ buɔth cuarɛ yic. Kar biɛni tuut. Cuarɛ yic go̱rɛ jɛ ɣöö bia riet. Ba kuän gaan ba nööŋ ti̱ti̱ kä kɛn kɔn i̱ nööŋä. Kä kɛn kɔn go̱o̱rä bä ruac thi̱n. Mun ni wä ŋän cä bä ruac kɛ Taidɔr kueth kɔ Taidɔr jälɛ ni ŋɛth lieth. Taidɔr jälɛ ni ŋɛth lieth thim bä nyɔk la̱t kɛ ji̱. Min cä pa̱t ruëë kä ji̱ ji̱n dho̱l mi cɔal kɛ ka̱n ba ŋo̱o̱t. Ɣöö ciɛ lar ɣöö kä gari ca kä käp gari cikɛ yiëëth kɛ na. Ni ɛn Taidɔr mɛ ba däman gar gurɛ mɛ ba kulɛ nä. Nakä jɛ rɛy köör. Taidɔr cɛ na dɔɛ mac ram mɛ ci rɔɔdɛ barɛ tuny nyaŋ gar kaal. Tuny nyaŋ cukɛ pi̱i̱r wä kä wa̱a̱t kɛ ɣöö attack bɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p adɔy. I think bɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p adɔy kɔ jɛn juɔc kɛ ni kɛ kui̱ wee kä wa̱a̱t. Dup lo̱cni. Kɛnɛ dee kɔn ɛ ca ŋɔy tɛ duac kɛ mac ɛ kɛn ram ɛ duac na mac Taidɔr cɛ yiëër kɛ na. Wa tiam ni cɛ duɔ̱ɔ̱r kɔ ci gaari cikɛ ben ɛ ŋuan. Jɛn ɛ kua dämuɔɔrun ciɛ gat däman kua la näthin. Amäni yɛn bä yɛn nɛy ti kɔn cal kɛ ciɛn thia̱a̱ndɔ. Mi go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bia dhɔr nan cɔl dhɔr köpɛ. Ci min ci tuɔɔk thi̱n cɔl a bi nyɔk ɛ tuɔɔk. Ciɛ go̱o̱r ɣöö Taidɔr bɛ dee nyɔk teth rɛy lɔɔkä. Luee Taidɔr. Ko̱ ti lɛ Taidɔr kɛn täämɛ. Kɛ kɛn kɔn kual a go̱r kɔ bi na ruac thi run bi na kulɛ wä käny nhial ba wee ci ŋak cɛ naath cɛ kä lam. Lam ni gaat kɔn ɛ cian. Ko gaat te yɛn ɛ wal mɛ ca leny ɛ gaat kɔn tin te kɛɛl kɛ kɛ. Ca leny ɛ kɛn a thil ram mi dee jɛ lar ca raan ɛn ɛ kärɔa kɔn diaal ca nɛ kɔn nä. Kä nɛy dee kɔn nä kɛ na wal mɛ kɛ kɛn kɔn ŋuɔt kɛ mɛ juɔc kɛ na kɛ täämɛ rɛy dhɔaran. Mi ca rɔ bä kuɔn na ca raan bä päl. Bä yɛ jiɔ bä wä Taidɔr lueek jɛ. Mi ci däman nɛ tɔɔt dee danɛ dee köpɛ lät ikä. Cuɛ wä thol i̱ gua̱a̱r mi tɛth thi̱n i̱ tɛth kɛ mec di ba bä käm ni jɛ. Kä ci ni kɔn i̱ thuk i̱ gaat köpɛ kɛ jɛ lueek a Taidɔr ɛ känɛ ni tɛth. Kä mi wä yɛ kuɔth thi̱n Taidɔr bɛ li̱w. Bɛ li̱w. Kɛ ɣöö ko̱r tämɛ jɛ la käp jɛ ma thil ram a käp jɛ ko̱r in Taidɔr puɔ̱nyni. So yɛn gaat kɔn i̱ cal kɛ gaat ciɛn thiäŋ. Tin cia Taidɔr cia dap. Lueek ɛ Taidɔr. Lat la Taidɔr ka lat cikɛ lat ti gɔw. Ci raan dee ruac kɛ gaat ti la gaat gua̱ni. Ɛmɛ jɔa mɛ mi wec inyɔl läni Taidɔr cɛ na bi nyɔk kɛ luäŋ kɛ leny. Ca bi nyɔl kä gat dädiɛn kɛ näk kɔɔrɛ ba nän ni puɔ̱nydɛ. Taidɔr ba nän ni puɔ̱nydu. Kɛ ji̱n ɛ ji̱n kum jiäk thi̱n tämɛ rɛy dhuaar. La di la ti jiɛ wi̱i̱ gaat wi̱i̱ kɛ jiɔ bia wanɛ ko̱o̱r. Ci lɔw diaal cikɛ nyuur kä go̱r kɛ jɛ wä ba duɔl lat kɛ ruac. Ci jɛ go̱r wä jɛ ni ɣɛy gali bi dhɔr mi cal kɛ dhɔr köpɛ bi ji̱ kɛ nyuur peacefully. Kɛ kac. I̱ ca ji̱ kuany i̱ ji̱n general. General mi ci muk i̱ wä cop kä dhɔr mi cal kɛ Malual ɛ ciaat.